ХӀинца суннат ламаз тӀехь доӀа деш хилча, обязательно важиб дуй именно суджудехь и дар, и суджудехь нагахь санна ас и ца дахь, суна тӀехь цхьа бехк хуьлий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БаракаллахӀу фик. Суннат ламаз тӀехь доӀа суджудехь дан йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха тӀаьхьара аттахьият деш салам далли дан йиш йолуш ву хьо доӀа. Иштта тӀаккха къунут тӀехь, къунут доьшуш меттигаш хуьлу, масалан, хьо витр суннат ламазаш деш валахь. Салам деллачул тӀаьхьа доӀа дан йиш йолуш ву хьо. И цхьа а доӀа ахь ца дича а, хьуна къа хуьлуш дац, хьан ламаз нийса хуьлуш ду. Амма и доӀанаш дар, иза гӀолехь ду, иза дика ду, иза, хӀунда аьлча иза Дала доӀан жоп луш йолу меттигаш уьш йолу дела. БаракаллахӀу фик. Ассаламу Ӏалайкум. Турцера Бим туькан чуьра хьалал яздина долу колбаса, котам эца мегий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегаш ду, нагахь санна иза хьанал доцучу цхьана агӀор ду аьлла билгалдаьлла хӀума дацахь, ша аслангахь иза мегаш ду, валлахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара сан, хьалха летийна долу къинош, масала, хилийта диъ, пхиъ, ялх шо хьалха летийна долу. ХӀинца дагадогӀуш, тоба дичи, и дагара дӀа ца долуш, хьийза воккху, и хӀун ду те? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ну, иза вон хӀума дац иза. Нагахь санна хьо айхьа дина долу къиношна, уьш дагара ца долуш, уьш дика ца хеташ хьо валахь, иза вон хӀума дац иза. Ахьа муххале дика сифат ду иза. Дика амал ю иза. Айхьа дина, айхьа хьайгара даьлла хила долу хӀуманна хьо реза ца хилар, юха оцу хӀуманна хьо тӀаьхьа юха-юха дохко вийлар. Амма цхьа а шеко яц, АллахӀан къинхетаме дог дилла мегар дац ахь, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь даггара оцу къиношна тоба динехь хьайна гечдеш дуй хиларна, хьо дог тешна хила везаш ву, амма хьайгара уьш дийлар бахьана долуш айхьа хьайгара цхьа бехк баккхар, иза цхьа а вон хӀума долуш, вон хӀума дац цигахь, баракаллаху фик. Делахь а оцу ойланашкара дукха хьийзавайта а мегар дац ша бусулба стаг, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьуна, ахь мел даккхий къинош динехь а, ахь даггара тоба а дина, кхин цкъа а оцу къиношка юхаверзар вац аьлла, Ӏалашо хилла хьайн ойла чӀагӀ а йина, ният чӀагӀ а дина, хьо церах юхаваьллахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьуна уьш гечдеш хилча, ахь хьо а хӀунда хьийзош вара оцу ойланашца? Салам-маршалла ду Нохчийчуьра. Иштта хаттар ду сан. Ас хьуьжар яьккхина, со бераш Ӏамо бакъо юй? Имамо экзамен дӀа ло боху, цунах дерг алахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Айхьа Ӏамийнарг, айхьа хьуьжарахь Ӏамийнарг ахьа дика Ӏамийнехь, айхьа Ӏамийнарг дӀахьеха бакъо ю хьан, иншааллахӀ. ТӀаккха экзамен ло бохург хӀун ду со кхеташ вац, нагахь санна оцу хьуьжарехь айхьа Ӏамийнчунна хьоьга экзамен ло бахахь, иза нийса ду иза, нийса ду иза, ахь Ӏамийнарг мел хӀун Ӏамийна хуур ду кхунна, валлахӀу аӀлам. Брат, что ты скажешь насчёт чтеца рукьи, который читает рукью, даёт открыть рот во время чтения и говорит напрямую, где сидит на тебе джин, масала, бакъ юкъахь дуй и так далее. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам делла. Оцу кепара и джин арадоккхучу хенахь, и джин арадоккхучу хенахь, иштта хаттар далар хуьлийла иза, я мичахь ду джин алар. ВаллахӀу аӀлам, иза и рукъят оьшуш болчара церан и болх буй цара шаьш беш болу, и джинаш арадаккхарна беш болу болх буй, иза болх лелабарца а царна девзина хӀума хуьлуш ду иза дукхахьолахь. Цхьа билггала ислам динан дуьхьал долуш хӀума цигахь дацахь, иза проблема йолуш хӀума дац, валлахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀа доӀанна жоп луш йолу хенаш сихлур долуш агӀор. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Уггар хьалха АллахӀа доӀанна жоп луш йолу, уггар еза йолу хан иза Ӏуьйкъана хан ю. Буьйса кхоалгӀачу декъе яханчу хенахь. ТӀаккха сихлур долуш бохуш дерг иза нийса хаттар дац иза. Суна Дала сиха жоп лур долуш йолу хан езара суна. Я ахь АллахӀигара сихонца жоп дехар, иза ахь АллахӀаца лерам ца бар санна хӀума ду иза. дин чуьра аравоккхуш бу, адаб ца леладар, гӀиллакх ца леладар бохуш долу хӀума дуй, оцу кеппара хӀума ду иза. Иза нийса кхетам бац. АллахӀиг, субхьанаху ва таӀала, цӀена даггара ахь АллахӀиг дехнехь, къаьстина еза хенаш чохь, я еза меттигашкахь, Дала хьуна жоп ца луш вуьтур волуш вац хьо. Нагахь санна и жоп ца дала хьоьгара бахьанаш девлла дацахь, вайна ма-хаъара, цхьаверг хуьлу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-вийццара, беха некъ бина цхьаъ вуьйцучу хенахь, ашӀас агӀбар, ва ченах а хуьйзина, меш хьерча а хьирчина, новкъахь кӀадвелла хьавогӀуш волу, ши куьг хьала а айина, я Рабб, я Рабб бохуш доӀа деш хилла волу. Юха цул тӀаьхьа цо юуш хилла йолу яа хӀума хьарамчу агӀор яьккхина яра хьуна, цунна духар а хьарамчу агӀор дара хьуна, цо бууш хилла болу кхача а хьарамчу агӀор бара хьуна. فأنى يستجاب له, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана тӀаккха Дала жоп муха лур ду аьлла. Ай хьуна хаа деза, хьарам хӀуманаш ахь лелош долу, я ахь бууш болу къаьстина хьарам кхача хуьлийла иза, я тӀедугӀуш долу духар а, ай хьарамчу агӀор ахь доккхуш долу рицкъа, иза доккха долу бахьана ду хьуна доӀанна жоп ца хиларна. Амма вуьшта бусулба стагана Дала доӀанна жоп ца луш иза вуьтуш вац, Ӏеламнаха иза билгал ма-дарра, кхаа кепара, кхо хӀума, кхаа агӀора Дала цунна жоп луш ду, кхаа агӀора жоп доцуш вуьтуш вац иза. Дуьххьарлериг, цо и доӀа динчу хенахь Дала цунах цунна жоп луш ду, дуьненахь, масалан, ахь дехнарг дуй, хьуна луш ду дуьненахь. ШолгӀа йолу агӀо ю хьуна аьлча, хьуна хьан доӀанна жоп далар, иза хьуна тӀебан Дала базйина болу, масалан, цхьа бала буй я цхьа зе, цуьнан меттана хьуна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ай и доӀан, ай и хьуна тӀебан болу и бала, иза юхатуху хьоьгара АллахӀа, ахь дина долу доӀанна, цунна луш долу жоп меттана. Иштта кхоалгӀа дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала ахь дина долу доӀа дуй, цунах хьуна жоп луш, эхартахь хьуна кхин гӀолехь дерг кечдо-кх. Цундела бусулба стага, иза цхьа шеко йоцуш, цунна дина долу доӀанна жоп доцуш вуьйш вац иза. Амма АллахӀана дика хаьа, цунна муьлххачу меттехьа, муьлххачу агӀора гӀолехь хир ду цо дина долу доӀанна жоп. Можно спросить, в чём отличие простого шайтана, демона от джинна? ШайтӀанна, джиннана юкъахь башхалла хӀун ю аьлча, джинаш, уьш халкъ, уьш Дала кхоьллина долу халкъ ду. Адамаш, масалан, АллахӀан халкъ ду, джинаш АллахӀан халкъ ду, Дала Къуръан чохь иза ма-аллара, ша кхоьллина шен халкъ хилар дуьйцуш. Амма шайтӀа бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу джинашах АллахӀана Ӏеса долу, АллахӀана Ӏеса долу джинаш дуй, церах шайтӀанаш олу. Къаьсттина церах олуш ду шайтӀа. Абдулвахид, кхин цхьа хаттар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀинца, масалан, кхуза Европехь даьржина хӀума ду иза. Хьо цхьана кафе, турко кафе хуьлийла иза, Ӏарбо кафе хуьлийла иза, хьо цу чу вахча, цаьрга хаьттича, жижиг хьалал дуй, даций, хьалал ду олу цара, цу чохь болх беш болу нах а бусалба бу. Амма цара холодильник чохь иштта лаьтташ пиво, къаркъа хӀума хуьлу, къаркъа аьлча пиво хуьлу, алкоголь хуьлу, доцца дийча. Цу чохь яа хӀума яар суна хьарам ду или хьанал ду? Нагахь санна уьш и хьарам хӀума лелош буй цу чохь, оцу шайн, оцу кафе чохь хьарам хӀума ю-кх церан юхкуш, масалан, пиво, алкоголь ю-кх церан юхкуш. Иштта чохь кхин гӀолехь ю, и йоцучу меттехь хьажа веза хьо, яа хӀума яа. Хьарам ду я хьанал ду аьлча-м хьарам дац. Хьарам дац. Амма гӀолехь ерг харжа еза-кх ахь. Ай, бусулба стага гӀолехь дерг харжа хьажа везаш ву. ЦӀенох йолу меттиг харжа хьажа везаш ву иза. ХӀунда аьлча хьан нагахь санна и къастам, хьан нагахь санна хӀоцунах и харжам балахь, ахь дикох дерг хоржу-кх ахь. Ассаламу алейкум. ДӀакхелхина волу сайн цӀийндена дуьнен чохь соьга тхан доьзаллин хӀу цунна пайдехь, цигахь цунна дика хир долу хӀу далур дара тхоьга боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уггара ахь цунна пайда бан йиш ерг дӀакхелхина волчу хьайн цӀийндена, иза цунна доьзал ийман чохь кхиабар. Ийман чохь ахь цунна доьзал кхиабар, уьш АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀан Ӏибадат деш болу дика лайш ахь церах кхиабар, иза уггара гӀолехь дерг ду-кх хьуна хьан цӀийндена эхартахь кхача йиш йолуш дуьненахь болчаьргара. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь стаг веллачу хенахь ша йолу Ӏамал цунна дӀахецча кхо хӀума доцург аьлла, оцарна юкъахь «валадун салихьун يدعو له аьлла. Дика хилла волу доьзалхо ву, цунна шен оцу велла волу стагана доӀа деш. Ай стаг веллачу хенахь цунна дика доьзалхо валахь, шен дена, шен нанна а доӀа деш, АллахӀан Ӏамал еш, АллахӀан Ӏибадат деш, иза уггара дика йолчу йитина йолу Ӏамалшах цуьнан Ӏамал ю хьуна. Иштта велла волчу стагана, иштта велла волчу стагана, пайда бечунах, иза веллачул тӀаьхьа пайда бечунах ду хьуна, цунна тӀера сагӀина хӀума ялар. ТӀаккха цунна тӀера, масалан, Ӏумрат дар, я хьаьж дина ца хилахь, цунна тӀера хьаьж дар, ша стаг дина валахь. Валлаху аӀлам. Иштта оцу кепара велла волу стагана, то есть Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгал динарг дуй велла волу стагана пайда беш долу хӀуманаш. Оцу хӀуманашца ахь уьш кхочушдар, вай ма-аллара, уггар хьалха дика хилла волу доьзалхо кхиор, дика хилла волу доьзалхо ахь цунна дика хилла долу, нийса хилла долу Ӏилма цуьнга Ӏамадайтар, тӀаккха пайденна дерг цо шена, шен дена, ненна, цунах пайда хир болуш. Иштта, масалан, цунна тӀера сагӀа далар, иштта, масалан, цунна тӀера Ӏумрат дар я хьаьж дар, иза хьаьж дина ца хилла вацахь. ДоӀа дар. Уггар деза дерг велла волу стагана цунна пайденна дерг иза доӀа ду-кх, къаьсттина цунна доьзалхочо деш долу. Университетехь, йоӀарий, кӀентарий цхьаьна болчохь деша мегаш дуй? Валлаху аӀлам, Ӏеламчу наха цунах дерг билгалдо. Масалан, ихтилат олу цунах. Зудабераш, кӀентарий цхьаьна доьшуш болчохь деша мега аьлла. Ша и ихтилата, иштта меттахь доьшучохь ихтилат йолуш дешара, иза ша аслангахьа иза мегаш дац иза. Айша, йоӀарий, кӀентарий уьш эбелла хилар дуй, масалан, цхьана класс чохь хуьлийла уьш, цхьана университетехь хуьлийла уьш, иза мегаш хӀума дац иза. Амма хьарам долуш долу хӀума шина кепара хуьлуш ду. Хьарам дерг тахьримул макъасид хуьлу, иштта тахьримул васаил хуьлу. Тахьримул макъасид бохуш дерг хӀун ду? Ша и муьлхха хӀума, цхьа билггал хӀума, иза ша и шегахь хьарам хилар ду иза. Амма, тахьримул васаил аьлча, оцу хьарам хӀуманна тӀебуьгуш болу некъаш буй, уьш хуьлу-кх хьарам. ТӀаккха хӀокху меттахьа, йоӀарий, кӀентарий цхьаьна эбалара, иза мин тахьримил васаил лору. Хьарам хӀуманна тӀебуьгуш болу некъашаха бу иза, и ша хьарам хуьлуш бу. ТӀаккха иштта хьолехьа, масалан, оцу кепара и дешар хьаоьцу хӀинца къаьстина дешар ма дуй вай дуьйцуш дерг. Иза хьарам ду я хьанал ду аьлча, цигахьа, цхьабосса я хьарам ду ца олу, цхьабосса я хьанал ду ца олу. Нагахь санна цигахьа цхьа необходимость елахь, цхьа хьашто йолуш иза хӀума дуй, дарурат яц вай юьйцуш ерг, хӀунда аьлча дарурат хилча ма хьарам дерг мегаш меттиг хуьлу. Масалан, вайн ма хаъара, корта бахош болу хӀума мала мегаш дац-кх, амма стаг хьагал леш ву-кх, кхин мала хӀума а яц, цунна оцу меттехь шен хьагал дӀаяккхалца, цунна и хьарам долуш долу корта бахош долу малар мала магадо. Амма кхузахь вай дуьйцуш дерг цхьа хьашто йолуш йолу хӀума ду. Масалан, хьан юьртахь хуьлийла иза, хьан юьртахь эр ду-кх вай. Зударий лор яц-кх. Зударий лор яц-кх. И зударий лор царна оьшуш ю оцу юьртахь. Юха иш оцу юьртара, масалан, и зудабераш деша бахийта, зударий лоьран, и лоралла Ӏамадан. Къаьстина, йоӀарий къаьстина болуш, кӀентарий къаьстина болуш деша меттиг яц. Иштта чохь мегар ду олу Ӏеламчу наха оцу йоӀана цигахь деша, нагахь санна, и цхьаболу бехкамаш кхочуш хуьлуш балахь, дуьххьарлериг. И йоӀ дин девзаш хила езаш ю, ахь деша хуьйцуш йолу, я кӀант валахь, кӀант, масалан. И йоӀ шайна тӀедугӀу ма-деззара духар доьхна хила езаш ю. Иза АллахӀах кхоьруш Ӏамал еш евзаш йоӀ хила езаш ю иза, хийра божаршца, хийра кӀентаршца, къамелаш деш а хила езаш яц иза. И бехкамаш цуьнгахь ларбеш, лар цуьнгахь хилчхьана, иштта чохь цунна хьашто хиларе хьаьжжина деша мегар ду олу Ӏеламчу наха. Иза муьлххачу хӀуманах тера ду хьуна аьлча, вайна ма-хаъара, ихтилат бохуш долу хӀума, йоӀарий, кӀентарий цхьаьна эбалара, иза мегаш дац, амма вайн, масалан, некъахь я урамехь догӀучу хенахь зударий, тегарий хуьлу-кх урамехь бохуш, ихтилат ма ю цигахь ерг, амма урамехь нах дӀасалелара иза хьашто йолуш хӀума ду иза. Нахана хьашто йолуш хӀума ду иза, хӀокху меттахь хӀокху йистехула зударий бен лелар бац, хӀокху йистехула тегарий бен лелар бац аьлла, уьш дӀасакъасто лур долуш хӀума дац и тахана вай заман чохь. ТӀаккха я, масалан, Ӏеламчу наха ма-аллара, хьаоьцу вай, хьаьж дечу хенахь, Ӏумрат дечу хенахь. Цигахь зударий, тегарий эбелла хуьлу, Эцу меттехь церан хьашто ю уьш эбаларна. Амма питана бохуш долу хӀума ду, оцу питанах ларбелла хила безаш бу. Зударий хила безаш бу, тегарий хила безаш бу. Цундела оцу питанах уьш ларбелла балахьа, иштта чохь дийшийта мегар ду, церан хьаштоне хьаьжжина, валлаху аӀлам. Со сан доьзал кешнашка даха мегаш дуй, цига яхча суна синтем хуьлуш хилча, Дала ца магийна долу хӀума ас сайна хаарехь аса деш ца хилча. Кешнашкахьа адам кӀеззиг долчу хенахь йоьду ша боху, тӀаккха тхаьш дахний лишний раз ца хаийта цхьанний, дӀахьаьжча гуш ду суна кешнаш боху. Зудчунна и кешнашка яха мега, ца мега бохуш дерг, цунах къаьстина вай дӀаяздина цхьа видео ю хила езаш цхьана. Цунна жоп луш, кхо вай хьехамаш канал чохь карор ду хьуна, иншаллахӀ, лехчарна. Доцца аьлча, зудчунна кешнашка яхар сих-сих цига эхар мегаш дац. Зудчунна сих-сих кешнашка эха мегаш дац. Цхьа наггахь яхар хӀума а дац. ХӀинца и наггахь бохуш дерг муха билгал дийр ду суна, хӀинца хьоьга билгал ала ца хаьа, валлаху аӀлам. Амма хӀара кешнашка оьхуш ю хӀара аьлла, и цуьнан цӀе хир йоцчу кепара, иштта кӀеззиг яха йиш ю-кх иза оцу кешнашка, валлаху аӀлам. ХӀара-м кешнашка лелаш ма ю аьлла, цӀе хила езаш яц-кх цуьнан. И азкараш доьшучу хенахь, иштта юкъахь сто раз «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар ду. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀи, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим» аьлла, сайгара иштта ала мегар дуй ас, сайгара тӀедехча хир вац со. Бабул азкар васиӀ олу Ӏеламнаха. Азкарш дешарна, иза Дала хьуна паргӀато елла Ӏибадат, Ӏамал ю иза. ТӀаккха «СубхьаналлахӀил Ӏазим» аьлла деана хьадисаш ду вайна ма-хаъара, АллахӀ хьахавеш. Цундела иза хьайгара тӀетухуш верг, бидӀат деш верг хир вац хьо иштта чохь, валлаху аӀлам. Амма хӀинца, масалан, ахьа вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис дуй, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар. Хьо оцу хьадисца Ӏамал еш валахьа, къаьстина оцу хьадисангахь ма-хиллара йиш ю хьайн Ӏамал. А вуьшта муьлххачу хенахьа, хьо АллахӀ хьахош волчу хенахь «СубхьаналлахӀил Ӏазим» ахь алара, иза цигахь цхьа ца мегаш хӀума а дац, валлаху аӀлам. ТӀаккха и азкарш доьшучу хенахь «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар, иза Муслима деана хьадис. ТӀаккха и азкарш юкъахь ду-кх, сто раз алар, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алар, гӀуллакх ду-кх иза, Ӏазим дийца догӀуш дуй? Ду, делахьа, вукху хьадис ма дуй деана элча, къаьстина оцу хьадисца Ӏамал еш валахьа, хӀаъ. Хьо оцу хьадисца Ӏамал еш валахьа, 100-зза, масалан, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аларца, ахь оцунца кхачам бара гӀолехь хир ду. Амма, масалан, хьо и аьлла ваьллачул тӀаьхьа ахь «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим» алара, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисан, вукху хьадисан тӀе а тевжина, цуьнца Ӏамал йо-кх ахь. Къаьстина цуьнца Ӏамал йо-кх ахь. АллахӀ реза хуьлда. ТӀаккха иза хӀора фарз ламазехь тӀаьхьара сужудехь доӀа дан мегаш дуй, Абу-Мухьтад? Ӏеламнаха хӀора парз ламаз тӀехь тӀаьхьара сужудехь доӀа дара, иза хьо даиман деш хилахьа, иза бидӀат хир ду олу цара. ХӀунда аьлча элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀора тӀаьхьара сужудехь доӀа динера аьлла деана дац. Ай, масалан, и доӀа дар хуьлийла иза цхьа билггал хенашкахь. Ахьа элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа шена и ханна, я и ахь олуш долу и доӀа хуьлийла иза цхьа билггал сецна долуш долу хӀума дуй, иза оцу хӀуманна тӀехь ахь хьайгара и постоянствовать дара, иштта чохь цунах иза бидӀат хила мега бац цара. Вайна хаьа, пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш деана сужудехь доӀа деш хиларна. Амма къаьстина тӀаьххьара сужуд хьакъастийна, оцу тӀаьххьара сужудехь доӀа дара элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац. Ахь цунаха цхьа керла суннат деш санна хуьлу иза, керла Ӏамал юкъайоккхуш санна хуьлу иза. Цундела, валлаху аӀлам, хӀора тӀаьххьара сужудехь дан мегар дац, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлийла. Суннат ламазаш тӀехь мегар ма дуй? Суннат ламазаш тӀехь мегар ду. Къаст ца дар гӀолехь ду-кх иза. Масалан, тӀаьххьара сужудехь до ас бохуш дерг дуй. Муьлхха а сужудехь дан йиш йолуш ма вуй и доӀа. Хаттар ду: разрешено ли играть в карты, нарды, шахматы на деньги, баха. Картанаш хуьлийла иза, я нардаш хуьлийла иза, я шахматаш хуьлийла иза, муьлхха игра на деньги ловзара, ахчана ловзар, иза цхьа шеко йоцуш, муьлххачу агӀор хьарам ду иза. иза муьлххачу агӀор хьарам ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون», баха. ХӀай ийман диллина болу нах, баккъала корта бахош болу хӀума. ТӀаккха азартный играш, азартный уьш маса хуьлуш ду, къаьсттина юкъа ахча дуьллуш далахь, иза къаьсттина азартный хуьлуш ду уьш. Делахь ахча юкъа дуьллуш доцург хуьлуш хуьлу азартный. Амма кхузахь къаьсттина юкъа ахча дуьллуш долу ловзарша, уьш а, тӀаккха цӀунаш, аша кхаж тош, масалан, лелош долу и цамцанаш а, и шадерг رجس من عمل الشيطان ду хьуна баха. Иза боьхалла ю иза, нажас ю иза, шайтӀан Ӏамалах ю иза. Гена довла шу цунах, لعلكم تفلحون, тӀаккха шу декъала хир ду шуна. Цундела ахчан иза далахь, цхьа шеко йоцуш иза хьарам ду. Амма ахчан доцучу кхечу агӀора, масалан, нардах ловза мегий? ХӀинца хӀокху меттехь хаттаргахь муха ду вай, нард, шахматаш, картанах ловза мегий аьлла. Хьаоьцу вай нардаш. Нардаха ахчан далахь, иза ахчан дацахь а, цхьанний агӀор ловза мегаш дац, хӀунда аьлча цу хьокъехь деана билггала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду иза хьарам деш, Сахьихь Муслим чохь, ва элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لعب بالنردشير», ай, нард шу кхузахь юьйцуш, имам Нававис иза ма-аллара, «فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه», аьлла. Хьакха юй, хьакхан жижиг юкъе цуьнан цӀий чу куьг Ӏоьттина санна хир ву хьуна иза баха. Ай, хьарам хӀуманах куьг Ӏоьттинчунах тера ву хьуна иза бо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха имам Нававис иза уьш нардаш ю аьлла хьахадо иза, иза хьарам хилар. Имам ШафиӀи, иштта кхин болу дуккха болу Ӏеламчу нахана гергахьа, нардах ловзар хьарам хиларна уггар чӀогӀа долуш долу далил ду хӀара хьадис. ТӀаккха цул тӀаьхьа шахматах ловза меги аьлча, вайн юкъахь йовзуш йолу шахматаш ю-кх уьш. Оцу шахматаш хьокъехь ловза магарна, ца магарна Ӏеламчу нехан къовсам хилла хӀума ду иза. Шайхул-Ислам Ибн Таймияс иза нагахь санна хьо ваджиб йолуш йолу Ӏамалшах цара дӀахьовзош вацахь, ахчанах хьо ловзуш вацахь, мегар ду аьлла санна а къамел доцу цуьнгара. Делахь дукхах болу Ӏеламчу наха и шахматаш а ловза ца магадо. Дукхах болу Ӏеламчу наха. Иза Абу Хьанифа мазхабехь деана хьуна иза, тӀаккха имам Маликигара деана иза, имам Ахьмадигара, иштта имам ШафиӀи мазхабехь Ӏеламчу нахагара деана иза. И шатранж олу церах, шахматашах ловзар, иза хьарам хилар. ТӀаккха иза хьарам хиларна тӀенисвеш уггар хьалха Ӏеламчу наха далилан далош вай кхуллу хьалха хӀинца деш хилла аят ду, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀай ийман диллина болу нах, баккъала а, тӀаккха الخمر والميسر, и къаркъа молуш, къаркъа, и корта бахош болу хӀума, юха и азартный играш, уьш хьарам хилар дуьйцуш долу аят ду. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь оцу аятанчкахь муха боху: «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر», боху. Баккъала шайтӀан лаьа шуна юкъахь питана даржо, шуна юкъахь мостагӀалла даржо, хьагӀнаш яржо, и шуна юкъа и йолла дуй, и мостагӀалла долла шуна юкъа, في الخمر والميسر, корта бахош болу хӀумангахь а, азартный играшкахь а. Иза хӀун ду аьлча, «ويصدكم عن ذكر الله», иштта шу АллахӀ хьахаварх юхатохар, иза шайтӀан лууш дерг ду иза, «وعن الصلاة», шу ламазах юхатохархьама а, «فهل أنتم منتهون», боху Дала. Аша Ӏад ца дуьту иза ткъа? И ша йолу и боьхалла, и бахьана долуш шуна юкъахь яржар йолуш Ӏад ца дуьту аша иза, боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха иштта Ӏеламчу наха цу хьокъехь Ӏали ибн Аби ТӀалибга, радияллаху Ӏанху, хьахдоккху иза цхьа нахана тӀехваьлла дехьаволуш хилла, шахматах ловзуш нах гина-кх цунна. Шахматах ловзуш нах, вайна ма-хаъара, цхьацца, масалан, говран суьртахь цхьаъ хуьлу, юкъахь и фигуркаш хуьлу, масалан. И царна тӀехволчу хенахь цо аьлла-кх, хӀара хӀун цӀунаш ю? Яъни, «ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون», аьлла. ХӀара хӀун цӀунаш ю, царна гонахьа шу хьийзаш долу аьлла, шахматаш ловзуш болчу хенахь. ТӀаккха имам Ахьмад сама иза уггар доккха, вай салафашкара деана долчу далилашах уггар доккха далил ду хьуна боху, шахматах ловзар хьарам хиларна. Цундела, валлаху аӀлам, шахматах ловзар а иштта хьарам ду дукхах болу Ӏеламчу нахана гергахь. Амма картах ловзар аьлча, картанаша церах тера ду хьуна. И картанаша цара стага АллахӀ хьахаварх гена воккху, шайна тӀехь ваджиб йолчу Ӏамалах гена воккху. Цхьаволчо ша-м иза цхьа кӀеззиг йолу хен чохь садоӀучу хенахь бен ловзуш ма вац ша аьлча, валлахӀи, дукхах болу нах церах ловза волавелча, тӀаьххьара И азарт хуьлий цуьнан оцу ловзаршах, масалан, къаьстина оцу картанашах, и азарт хуьлий, цо шайна тӀехь йолу важиб Ӏамал а юьту хьуна, важиб цо ца йитахь а, шайн эрна хан йойу-кх цо. ХӀун меттахь АллахӀ хьахавеш цунна оьшуш йолу хан, и хан йойу-кх цо эрна. Цундела, валлаху аӀлам, оцу ловзаршах ловза мегар дац. Сан ваша, со Европехь Ӏаш ву, кхуза со лелаш волу маьждигехь цхьа тоба ю. Цара хӀун до аьлча, ара а буьйлуш, бусалба нах маьждиге призывать бо цара. Маьждиге дуьйла бохуш, цунах лаьцна хӀун эр, хӀун аьлла хета хьуна? И тоба, евзаш тоба ю, иза таблигӀ олу церах. ТаблигӀаш олу церах. Церан Ӏалашо хӀун ю, цхьа стаг вига а, маьждиге вуьгу шаьш олий. Ну, цхьа шеко яц, церан Ӏалашо дика Ӏалашо ю. Нахана дика Ӏамал марзйо шаьш бохуш, ламаз марздо шаьш царна. ТӀаккха шахӀадат даладайта хьовса уьш шайна ма-хуьллу керста стаг иза валахь. Ӏалашо вон яц церан, делахь цаьргахь дуккха а бидӀат охӀлан хӀуманаш ду. Масалан, оцу нахана стага ла илаха иллаллахӀ аьллачхьана, цул тӀаьхьа цо ян езаш йолу Ӏамалш, я оцу ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дешана нийса болу кхетам иза нахана балар цаьргахь ца хуьлу хьуна, и цхьа стаг маьждиге вигчхьана кхачам бохуш санна хета царна. ТӀаккха даӀват вайна ма-хаъара хьехам, нах АллахӀ цхьаъ варе кхайкхар, иза стаг маьждиге вигчхьана я цуьнга ла илаха иллаллахӀ аличхьана долуш дац иза. Муххале а ахьа нийса хилла долу дин латтана тӀехь даржадар, нахана нийса кхетам балар ду иза. Иштта дам дуккха тайп-тайпана бу уьш, масалан, церах цхьаберш суфисташ бу царна юкъахь, цхьаберш ашӀарийчаш бу, ахӀлу суннах бу бохуш берш бу царна юкъахь, делахь цаьргахь ислам динан дуьхьал догӀуш, массаьргахь ала мегар долуш хӀун хуьлу хьуна аьлча, цара Къуръан чуьра цхьадолу аяташ, церах шайн кхетамехь маьӀна доккху цара. Масалан, джихӀад дуьйцуш долу аяташ. Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь бусулба наха джихӀад дан дезаш хилар аяташ доссийна-кх, ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волу заман чохь ша дакъа лоцуш 24 гӀазотехь дакъа лаьцна цо. Иштта цуьнан заман чохь Ӏеламчу нах цхьаболчара ма-аллара, 70 совнах гӀазот хилла Делан элча волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, девзаш долу гӀазотех дерг ду иза. Ай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин даржочу хенахь, нахана хьехар деш ма-хиллара, нахана АллахӀ дин дӀакхачадара, иштта гӀазот Турцани дӀадаржош хилла цо и дин. ХӀунда аьлча дин даржадара, дин даржадар латтана тӀехь, иза хьехарца а хила дезаш ду, Къуръан а нахана дӀахьехарца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш а нахана дӀахьехарца, иштта турца а хила дезаш ду. Цхьаверг ахь турцани ислам дине вало воьдуш верг хуьлуш ву. Иза вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша а битина некъ бу иза. Иштта ца хиллехьара, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазоте хӀунда вахана иза? Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадар гӀазот хӀунда дина, Ухьуд гӀазот хӀунда дина, тӀаккха кхин даккхий долу гӀазоташ Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан сахьабаша хӀара ах дуьне хьан ма даьккхина цара, гӀазоташ деш даьккхина ма ду цара хӀара дуьне хьан. Цара таблигӀ санна, масалана, нехан махкаш дӀа а гӀуш, хьан дуьйла маьждиге бохуш, нах маьждиге бига ма ца гӀиртина уьш. Тарш царний дӀакхайкхош хилла цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу хьадисашкахь деана ма-хиллара, ша цхьадолу керстанийн махка гӀазот царний ваха, Ӏалашо чӀагӀъелча хенахь кехат дӀахьоьцуш хилла цо, цигара паччахье: «Аслим таслам», олий. Ай, Мухьаммад цӀарца хӀара кехат: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, мин Мухьаммадин расулиллах», АллахӀан элча волу Мухьаммадигара ду хьуна хӀара кехат: «Аслим таслам». Ислам дине вола, маьрша хир ву хьо аьлла. Ислам дине вагӀахь маьрша хир ву хьо, ца вагӀахь ша Турцана вогӀур ву хьоьга ислам дин тӀеэцийта, я ахьа джизйат лур йолуш бусулба нахана, я хӀокху латтана тӀера хьо дӀавоккхур волуш. Иштта цундела иза ислам дина Дала Къуръан чохь: «Я айюхаллазина аману, удхулу фиссилми каффатан», боху, хӀай ийман диллина болу нах, хӀокху ислам дин чу кхачам болуш чу дуьйла боху вайга Дала. Кхачам болуш хӀокху ислам дин чу дуьйла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хӀара дин хьан муха кхачийна, окху динехь хила ма-деззара иштта вай а хила дезаш ду. ТӀаккха Дала элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара доссийна долу аят хӀун дара: «Ал-явма акмалту лакум динакум ва атмамту Ӏалайкум ниӀмати ва радиту лакумул ислама дина». Тахана ас шуна хӀара ислам дин кхочушдина шуна, боху Дала. «Ал-явма акмалту лакум динакум». Ас тахана шуна шу дин кхочушдина шуна. Кхачам болуш сайн ниӀматаш делла шуна ас. «Ва радиту лакумул ислама дина». Тахана хӀара долу ислам динан ша шуна реза а хилла шуна боху, Аллах субхьанаху ва таӀала бусулба нахе вай элчанехула, Ӏалайхиссалату вассалам. И аят а, Ӏеламчу наха ма-аллара, тӀаьххьара доьссинчу аятах ду иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тӀаьххьара ша хьаьж деш волуш, хьаьжжатул вадаӀ олуш долу Ӏадика еш йолу хьаьжангахь. Цул тӀаьхьа цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 91 де даьллачул тӀаьхьа кхелхина ву. Аллах субхьанаху ва таӀала элча дӀакхалхале ша хӀара дин кхочушдина хилар гойтуш доссийна аят ду иза. Амма хӀокху дин кхочуш хиларна, хӀара ислам дина кхачам болуш хиларна, оцу юкъадогӀуш ду хьуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел лелийна дерг а, цо вайна мел гайтина дерг а, цо вайна мел Ӏамийна дерг а, валлаху аӀлам. И джихадах лаьцна, хьадисаш хуьлийла, Къуръан аяташ хуьлийла, и Ӏилма Ӏамочун тӀе дига мегий? Ша дерг-м ца мега, ша дерриш-м ца мега. Масалан, «فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم» бохуш долу, тӀом буьйцуш долу аят ма ду иза, аша шайн мушрик нах тӀекхаьччохьа, уьш байалаш боху Дала Къуръан чохь. Ӏилма Ӏамош волчун дидиглур дац хьуна иштта чохь. Я, масалан, Дала Къуръан чохь Ӏилма Ӏамош болчарна тӀедуьгуш меттиг ю. Масалан, Дала Къуръан чохь элчане боху: «يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم», бах. ХӀай Делан элча, ахьа керста нахаца а, мунафикъ нахаца а тӀом бе, «واغلظ عليهم», хьо царна шога а хила боху Дала Къуръан чохь. Ткъа Ӏеламчу наха оцу аятан тафсир дечу хенахь хӀун боху? Керста нахаца, турца де ахьа джихад, мунафикъ нахаца, маттаца де ахьа боху. Ай, маттаца царна нийса дерг дӀакхачадеш, я нагахь санна цхьа къовсам баьллехьа, Ӏилма долуш волу стаг ву вуьйцург кхузахь. Цо Ӏилманца, харцонна тӀехь волу стага, иза и харц хилар билгалдара, кхиболчу бусулба нахана цунах пайда бархьама. ТӀаккха и мунафикъ нах иштта турца бойуш ма бу вай, и керста нах санна? Мунафикъ стаг хьуна, мунафикъ стаг ву аьлла хьуна иза билгал валахь. Мунафикъ стаг иза мила ву, иза ша аслангахь волу мунафикъ иза керста ма вуй. Мунафикъ мила ву? Шайн даг чохь керстал хьулла а дина, ислам хьан гучудоккхуш верг ву иза. И стаг атта хьуна гучуволуш вац иза. Цуьнгара шен Ӏаламат чуй, цуьнгара билгалонаш яьллехьа, я оцу мунафикъ нахана тӀевига мегаш верг мо, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ нехан билгалонаш йийцина вайна. Шайгахь и билгалонаш йолуш волу стаг хьуна билгал ваьллехь, ахь цунна хьехам бо-кх, даӀват до ахь цунна. Я, масалан, бидӀат охӀланах болуш болу нах. Ахь царна нийса дерг дӀакхачадар хьажара, иза оцу юкъа догӀуш ма дуй, валлаху аӀлам. Мунафикъ стаг нагахь санна и дин чуьра ара волуш волу къа деш иза хьуна гучуваьллехьа, цхьа а шеко яц, иза турца ду цунца дерг къастош, нагахь санна иза хьехар дича, метта вогӀуш вацахь. Масех мазхӀабан тӀаьхьа ваза мегий? Тайп-тайпана мазхӀабашкара ахькамаш дуй, уьш хьаэца мегий аьлла хаттар ду. ХӀара хаттар цхьана мазхӀабан тӀаьхьа ваза везий аьлла, дан а мегар дара суна схьахетарехь. Делахь кхунах вай дерг хьахийча, масалан, цхьана мазхӀабан тӀаьхьа вазар таӀассубца а ду-кх вай, хӀокху мазхӀабехь дерг ду, кхидерг цхьа а хӀума дац бохуш, стаг хилар иза нийса дац, иза мегаш а дац. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, мазхӀабаш уьш юкъадовлар бахьана муха дара. ХӀора, масалан, хӀинца мазхӀаб дайша тахана гӀарабевлла болу, иза виъ мазхӀаб да ву-кх, Абу Хьанифа ибн НуӀман ву, иштта тӀаккха имам Малик, имам ШафиӀи, иштта имам Ахьмад ву, имам Ахьмад ибн Хьанбал. ХӀара диъ мазхӀаба гӀарадаьлла долу мазхӀабаш ду уьш. Уьш а цара хӀора а шайн заман чохь нахана дин дӀакхачош уьш гӀарабевлла, тӀаккха нах цаьрга ладугӀуш, царна тӀебирзина болуш, цара дина хилла долу даӀватах ала мегар ду-кх мазхӀаб хилла-кх, цара нахана Ӏамийна хилла долу динах мазхӀабаш хилла. МазхӀаб бохург ду, ахь цхьа некъ, оцу Ӏеламстаган некъ бу-кх иза дин хьехаргахь, я, масалан, Ӏамал муха ян еза хьехаргахь. Ткъа иштта мазхӀаб хилла дисина ду иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, муьлхха а стага, мел воккха иза Ӏеламстаг валахь, иза гӀалат волуш ву, иза, цо нийса дерг олуш ду дукха хьолехь, ахьлу сунна вал жамаӀа болу Ӏеламчу наха. ТӀаккха иштта чохь имам Маликс ма-аллара, элча воцург, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха стаг гӀалат волуш ву, нийса хуьлуш ву. Муьлхха стагигара цо аьлла долу дош хьаоьцуш ду, юхатухуш ду аьлла-кх цо. ХӀара хӀокху каш чохь воцург, хӀокхунна дош доцург аьлла, ай, пайхамаран каш тӀе пӀелг хьажийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела мазхӀабера, цхьана мазхӀабера хьукма хьаоьцуш, вукху мазхӀабера нагахь хьаоьцуш, иштта мега аьлча, Нагахь санна хьо оцу кепара и дина кхетам болуш валахь, нийса дерг хьаэцар дуй, нийса дерг хьаэцар. Иза мегаш ду. Иза мегаш ду, хӀунда аьлча иза вай хӀинццехь бийцина болу Ӏеламчу наха массара а иза олуш хилла а ду иза. «إذا صح الحديث فهو مذهبي», аьлла, нагахь санна ас аьлла долу дашана дуьхьал догӀуш бакъ долу, нийса долу хьадис дагӀахь, иза ду хьуна сан мазхӀаб аьлла. Иза имам ШафиӀигара къаьсттина чӀогӀа хьахош ду Ӏеламчу наха. Къаьсттина имам ШафиӀигара, хӀунда аьлча имам ШафиӀи, цу хьокъехь, масалан, цуьнгара и деана долу и дешнаш кхиболу Ӏеламчу нахагара, иза Ибн Ӏабдул-Баррс хьахош ду иза, шайн «جامع بيان العلم وفضله» аьлла жайни чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, вуьйцучу хенахь, цо дуьххьара заман чохь куфиюн, Куфера болуш болу, Ӏиракъера я Басрера болу Ӏеламчу наха, цаьргара хьадис хьаоьцуш ца хилла, хӀунда аьлча ша имам ШафиӀи Хьиджазера хилла, тӀаккха Хьиджазехь болчаьргара бен хьадис къобалдеш ца хилла-кх цо, цаьргарниг бен ма нийса хир дац аьлла, вукхаьргара хьадисаш хьаоьцуш ца хилла цо. Кхунна тӀаьххьара цаьргара хьадисаш сахьихь долуш хуьлий шайна хиъначу хенахь, имам ШафиӀис хӀун аьлла, имам Ахьмадига аьлла-кх цо, имам Ахьмад, имам ШафиӀи воцунах, цуьнан мутаӀелим хилла ву иза. ТӀаккха имам ШафиӀис аьлла, имам ШафиӀис аьлла имам Ахьмадига, нагахь санна цаьргара куфиюнашкара хуьлийла иза, я кхиболу Шамера болу Ӏеламчу нах хуьлийла уьш, цаьргара сахьихь долуш хьадис хьайна билгалдалахь, соьга иза хьадийцалахь, соьга хьахаделахь иза, ша оцу хьадисца Ӏамал йийр ю хьуна тӀаккха аьлла. Цундела, масалан, цара шайн заман чохь цхьа билггал хьадис шайн девзаш долу хьадисца Ӏамал еш хилла, нахана оцу хьадисца Ӏамал хьоьхуш а хилла. Амма ша дерг девзана, довза ларийна ма бац имамаш. Цундела, валлаху аӀлам, нагахь санна хӀокху меттехь мазхӀабехь деана цхьа дош ду, иза эцул сахьихь долуш хьадис ду-кх, масалан, и кхечу кепара Ӏамал еш хиларна, эцу меттехь оцу хьадисангахь деанарг хьаоьцур ду ахь, нийсо дерг хьаоьцур ду ахь. ХӀокху метта имам Ахьмада аьлларг нагахь санна далилца чӀогӀа догӀуш делахь, иза хьаоьцур ду. Амма иза маца ду хьуна аьлча, хьо и хьаэца а цунах кхетам болуш валахь. Тахана мила-мила ма ца хуьлу, масалан, хӀокху меттехь хӀара хьадисца хӀара Ӏамал нийсох ю ала, и къастам бан хаьа ша верг ца хуьлу. Иштта чохь стага шайн мазхӀабан тӀехь везар ву иза. Я, масалан, цхьадолу мазхӀабангахь цхьайолу Ӏамалш хуьлу, хӀоцунах разногласие йолуш. Билггал хьадисангахь цхьа билггал и Ӏамал иштта еза аьлла деана ца хуьлу. Хьаоьцу вай, «سمع الله لمن حمده» аьлча хенахь куьйгаш накхана тӀе дилар. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, хьо «سمع الله لمن حمده» аьлла хьалавеача, куьйгаш хьо ламазна дӀахӀуттучу хенахь ма-хиллара, шен метта дӀахӀоттаделахь аьлла. Имаму ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏеламчу нахана, иштта имаму ШафиӀина цигахь уьш оцу хьадисах муха кхетта? Хьо ламазна дӀахӀуттучу хенахь, дуьххьара дуьйна дӀахӀуттучу хенахь аьлла кхетта уьш, куьйгаш вахьадахана хуьлу-кх хьан, иштта и куьйгаш вахьадахийта деза аьлла кхетта уьш. Имам Ахьмад, иштта цуьнан мазхӀабехь болу Ӏеламнаха уьш муха кхетта? Ахьа хьайн ламаз дӀа а дихкина, такбиратул ихьрам динчул тӀаьхьа ши куьг накхана тӀе дуьллу-кх ахь. И ши куьг хӀара ду цигахь, оцу хьадисангахь лууш дерг аьлла кхетта уьш. Цундела цара «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа куьйгаш, масалан, накхана тӀе дуьллуш ду. ТӀаккха я, масалан, хьо, хьаоьцу вай, хьо сужуде воьдуш ву-кх. Сужуде воьдучу хенахь дуьххьара куьйгаш дехка дезахь я голаш ехка езахь? Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие йолуш хӀума ду-кх иза. Иза цу хьокъехь деана хьадис ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал вахьа ма хаара, вахьа ма хийшалаш аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу нахана дуьххьара куьйгаш вахьа дилар эмкалах тера вахьа хаар ду аьлла хетта, вукхарна голаш вахьа яхкар эмкалах тера ду аьлла хетта. Цундела эцу меттехь оцу кепара разногласие йолуш хӀумангахь стага ша цхьана мазхӀабехь иза, цхьана мазхӀабан иза придерживаться деш валахь, оцу мазхӀабехь ма-доллара цо Ӏамал яра гӀолехь ду, валлаху аӀлам. МӀараш хедо мегаш дац боху цхьа хенаш ю, бакъ дуй иза, бакъ дац. Нагахь санна ахь ца хууш, ахь буьйсанна да, цхьа чохь свет йоцуш, цхьа пӀелг хадо лазор болуш бацахь, муьлххачу хенахь мӀараш хедо мегаш ду-кх, валлаху аӀлам. МӀараш хедо ца мегаш меттиг ю, хан, и меттиг ю, цхьайолу меттиг шу, масалан, гӀурба дезаш волу стаг хьаоьцу-кх вай. Иштта дийча бах ас, нагахь санна гӀурба де дезаш волу стаг ву-кх, тӀаьххьара 10 ден чохь, тӀаьххьара 10 ден чохь цо мӀараш хедор яц цо. Я ихьрам дихкина волу стаг. Цунна а мегаш дац маӀарш хедо. Вуьшта хьо я ихьрам дихкина вац хьо, я гӀурба дуьйш вац хьо, масалан, цхьа муьлххачу хенахьа маӀарш хадо меги аса сай гигиена ларъеш аьлча мегаш ду иза. У меня такой вопрос. Я живу в Европе, у меня двое детей. У нас с мужем почти с бывшим, аьлла яздина ду, скобкаш чохь. Разногласия. Он говорит, что все деньги, которые я получаю от государства, говорит, что это его деньги и что он может тратить их на свои нужды и нужды другой семьи. Первая семья алименты. Имеет ли он право тратить наши деньги, как хочет? У нас нет регистрации брака. Я, как мать-одиночка, получаю деньги. Очень хотелось бы, чтобы вы готовили видео с объяснениями насчёт моего вопроса. Потому что не только я, но и многие другие сёстры сталкиваются с таким проблемой. Кхузахь цхьа видео кечво еш хьал ду аьлла хеташ вац со. Уггар хьалха Ӏедало луш долу ахча берашна луш дерг, иза берийн ахча ду. Зудчунна луш дерг, иза зудчун ахча ду. Стеган луш дерг, иза стеган ахча ду. Стага шен куьйга даьккхина долу рицкъа, иза цунна ахча ду. Зудчо ша даьккхина долу рицкъа, иза цунна ахча ду. Иза хӀорана, и вай ша мел дерг хьахийнарг, и хӀорана шен-шен хьакъ ду иза. Оцу хьакъана тӀе кховдо йиш йолуш вац цхьа а. Берийн ахча, иза беран дӀахьуш хила дезаш ду, берийн хьаштонна. Зудчо ша доккхуш долу ахча цӀийнан ден бакъо яц хӀара, сан хьакъ ду хӀара, ас сайн лаьарг дан йиш ю кхунах баха. Хьо хьарам ахчана тӀе кхочуш ву иштта чохь. Оцу зудчун дуй ахча хьан дац иза. Хьан ахча ахь куьйга даккха а даьккхина, къахьегна болх бина даьккхинарг ду, муххале а хьо цунна ахчана тӀе а ца кхочуш, и хьайн хӀусамнана иза елахь, и хьайн хӀусамнана кхаба езаш ву хьо, хьайн доьзал кхаба езаш ву хьо. Цундела, валлахӀи, вежарий, шайн АллахӀах кхера беза, бусулба нах шайн АллахӀах кхоьруш хила безаш бу. Хьо нехан хьакъ тӀе кхочуш валахь, цунах айхьа жоп дала дезий хаа деза хьуна. Зудчо доккхуш долу ахча, цунна ахчана тӀе кховда мегар дац. Я цунна луш долу ахча Ӏедало цунна тӀе кховда а мегар дац. Иза лартӀахь хӀума дац иза. Беран луш долу ахча, масалан, и берийн ахча, цхьа шеко яц, нагахь санна, и берийн луш долу ахча доцург дас церан гӀуллакхана оьшуш дерг латтош далахь, дас шен маслахьатана, оцу берийн маслахьате хьаьжжина, и ахча дӀадахийта йиш йолуш ву иза, шен беран маслахьатана. Я нанас, масалан, оцу берана хуьлийла иза, я цхьа хьашто хилла, шена цхьа гӀуллакхана цо использовать дан дезаш далахь иза, оцу берийн дега хатта дезаш ду. И берийн ахча дуй, иза лелочу хенахь. ХӀусамнана хуьлийла церан шайн хӀоранна рицкъанна. И оцун дополнение яра, и масала, и цхьа мегаш дац чӀагӀвар и рицкъ, и духкуш делахь, я кхин делахь, дай жоьпаллехь цӀийнан да хуьлийла, и муха ду цигахь долу, хӀинца хьахор дара я. Зудчо боху ахь шен рицкъ, ца мега чӀагӀвар цо и дойуш делахь? Да, да, да. Цхьа шеко яц, иштта чохь, цӀийнан дас цунна рицкъан тӀе ца кховду иза, ай цунна ахча цуьнгара хьа ца доккху цо, делахь и действие юй цо еш йолу, иза, и цунна, и ца магадо-кх цо цунна. Масалан, хьаоьцу цо я, ца хаьа суна, хӀун масал далор ду цигахь. Ну, масалан, кечъелла йоьдуш ю-кх иза, салон чу доьгӀна, хӀоцунах, юьхь тӀехь кечло-кх цхьаболу зударий, басар, пудар деш. Цул тӀаьхьа нахана юкъа йолий оцу суьртехь. Эцу меттехь стага цунна иза магор дац цо. Цо шен ахчана иза деш делахь, эцу меттехь цо цунна запрет дийр ю, хӀокху чуьра ког арабаккха мегар дац хьуна аьлла. Кхетий, цунна рицкъан тӀе ца кховду иза, делахь цунна и действие ца магайо-кх цо. ХӀунда аьлча, «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса». Къонахий Дала, я стегарий Дала шайн зударшна тӀехӀиттийна бу, царна муьтӀахь хила безаш бу зударий, шайн цӀийндешна муьтӀахь хила безаш бу. Хьарам хӀума цара, цхьа хьарам хӀума цара, сан ахча дара бохуш лелош делахь, и хьарам хӀума ца магадо-кх ахь царна. Валлаху аӀлам. Рицкъа цо доккхуш долу шен вуьшта магадинчу агӀор шен ла дохка, шен луург даа, эцу хӀусамненан жоьпаллехь дукха дуй. Цо даьккхина долу рицкъ боху ахь хӀусамнанас? Цун жоьпаллехь ду, шен лаьаг дан йиш йолуш ю иза, цуьнан рицкъ ду иза. Инопланетянашах теша мегий? Инопланетянашах теша мегий я ца мега бохуш долу хаттарна, Ӏеламчу наха олу. Нагахь санна цигахь ахь юьйцуш йолу и инопланетянаш, цхьана космосехь ю бохуш йолу, космосехь ю бохуш йолу кхолламаш уьш елахь. Цу хьокъехь уггар хьалха Ӏеламчу наха билгал муха до иза? Космосехь кхолламаш кхин хила йиш хилар билгал до цара. Кхин АллахӀан кхолламаш хила йиш хилар билгал до цара. ТӀаккха Дала Къуръан чохь, масалана, шен халкъ ша кхоьллина, ша шен халкъ кхоьллина хилар дийцина, и цхьадолу халкъ вайна ца девзаш долу кхоьллина халкъ а ду. Дала Къуръан чохь боху: «والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة». АллахӀа ша говранаш а, тӀаккха бӀаьрзаш а, варш а, шу оцарна тӀехийжийтархьама кхоьллина ша, иштта куьцанна а кхоьллина ша баха. «ويخلق ما لا تعلمون». Шуна иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхуллу шуна ца хуург а. Вайна ца хууш АллахӀан кхолламах а дуккха хӀуманаш ду. Цундела хила йиш юй аьлча, масалан, инопланетянаш хуьлийла иза, я космосехь, масалан, цхьа кхидолу АллахӀан халкъ хила йиш юй аьлча, хӀокху дуьнен тӀехь доцуш, хила йиш ю иза. АллахӀа Къуръан чохь иза билгал дина ма-хиллара, тӀаккха вайна ца хууш АллахӀан кхин халкъ хиларна. Амма вайна цхьа хӀума хаа деза, нагахь санна, космосехь хуьлийла иза, я цхьа кхечу меттехь хӀокху дуьнен тӀехь доцуш АллахӀан кхолламаш балахь, уьш хьекъал долуша, АллахӀан кхолламаша, масалан, адамашах тера хуьлийла иза, я жинашах тера хуьлийла иза, иштта оцу кепара и кхоллам балахьа, царна АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, вахийтина элча хилар цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا». Оха хьо, я Мухьаммад, бакъонца вахийтина вара хьуна, بشيرا ونذيرا, АллахӀан муьтӀахь хилчарна кхаъ а боккхуш ялсаманца, АллахӀан Ӏеса баьлчарна я Ӏеса болчарна, царна кхерам а тосуш АллахӀан Ӏазапца, тӀаккха Дала боху: «وإن من أمة إلا خلا فيها نذير», аьлла. Цхьа а уммат ма дац, оцу умматехь Дала царна элча ца вахийтаза аьлла. ХӀай, нагахь санна, масалан, хӀун дуьнен тӀехь а доцуш, цхьана кхечу меттехь, космосехь, я цхьана кхечу планета ю бохуш долу меттехь цхьа кхин халкъ далахь, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала царна шен элча а вахийтина долуш долу халкъ ду иза. Амма хӀинца вайна тахана керста наха вайна дуьйцуш дерг ала мегар ду-кх. Керста наха ма дуьйцу, масалан, инопланетянаш буй бохуш, цхьа летающий корабльш гойту, цхьа адамашах тера, цхьа мелла ши ког, ши куьг, корта а, бӀаьргаш долуш, цхьа кхолламаш гойту. Иза цунах вай теша, валлаху аӀлам, цунах вайн теша цхьа хьашто яц, хӀунда аьлча иза керста нахегара хьакхаьчна хабар ду вайна. Керста наха вайн хьакхачош долу хабар, цунах теша вай цхьа хьашто яц, хӀунда аьлча уьш тешаме нах боцун дела. Аслангахь уьш тешаме нах бац. Амма хила йиш юй иза аьлча, хила йиш ю иза. Цундела бусулба стагана хьашто яц оцу кепара къамелаш дуй, оцара царна шен хан яйа, шайн, тӀаккха ойла царна яйа, ойла тӀеяхийта бусулба стаге хьашто йолуш хӀума дац. Хила йиш юй аьлча, хила йиш йолуш хӀума ду иза, нагахь санна иза билггала сецна далахь, валлаху аӀлам. ДоӀа дан мега аьлла и парз ламаз. ХӀинца и духьа ламаз, витру ламаз хуьлийла, уьш маса ракаӀат дича гӀоле ду, и эц ламазашкахь, сужудашкахь доӀанаш дан мегий, тӀаккха цунах дагахь ахь дена, Дела реза хуьлийла. Духьа ламаз боху ахь, я витарш боху ахь? Духьа, витр. Ага. Витр ламазаш хьокъехь, ва элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масех хьадис даьхкина. ТӀаккха цунах дерг уггар кӀеззиг дерг цхьа ракаӀат хилар, уггар дукхох дерг, валлаху аӀлам, 11 ракаӀат дар бохуш ву со. Ша витр бохуш дерг, иза нечётное число боху, иза нечётный ракаӀат ламазаш дар ду иза. ТӀаккха къаьстина витр ламазаш иштта оцу кепара, уггар кӀеззиг дерг цхьа ракаӀат ду, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, хьо Ӏуьйранна самаваьлча, витр ламаз дина а воцуш. Ӏуьйра ламазан хан герга елахь, Хьо ца кхиарна кхоьруш валахь, эцу меттехь цхьа ракаӀат дан е витр ламаз де аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Ӏеламнаха цунах билгал до, нагахь санна, аса къаьстина дӀа а хӀоьттина, масалан, аса пхьуьйра ламаз ди, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз тӀаьхьара шиъ ракаӀат суннат ламаз ди ас, юха, витр ламаз, тӀаьхьа витр ламаз дар суннат ду-кх вайна ма хаъара. Цхьа ракаӀат витр ламаз дӀадерзо мегий ас аьлча, мегий аьлча, мегаш ду иза, амма гӀолехь дерг иштта ца дар ду олу Ӏеламнаха. ГӀолехь дерг ахьа иштта чохь хьайна паргӀато ялахь, уггар кӀеззиг кхоъ ракаӀат витр ламаз дан дезаш хилар ду. Ай, цхьана ракаӀат тӀера цхьайтта ракаӀате кхаччалц ду витр ламаз. И витр ламаз дечу хенахь сужудехь хуьлийла иза, и витр ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хуьлийла иза, хьо хьайна ма-тов доӀа дан йиш йолуш ву. Я юха цул тӀаьхьа духьа ламаз вай хьаэцча, духьа ламаз уггар дукхох дерг иза бархӀ ракаӀат ду. Иза, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг ду иза. Уггар дукхох дерг бархӀ ракаӀат ду, уггар кӀезиг дерг шиъ ракаӀат ду. Иштта духьа ламаз ахьа, хьайн лаахь сужудехь, хьайн лаахь аттахьаг деш ваьллачул тӀаьхьа тӀаьххьара, хьайн лаахь, хӀо салам деллачул тӀаьхьа и доӀанаш дан йиш йолуш ву-кх иза, Делан элчан суннат ду и шадерг, валлаху аӀлам. ТӀаккха, вежарий, хӀокху тӀехь таханенна кхачам бо вай, иншааллахӀ, цхьа сахьт сов хан дӀаяьлла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай, вовшах кхетар а, вай дӀасакъастар а, АллахӀ Дала Ӏилмангахь садо хила вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.